Ngamdjuwao ukana sisi ma journaliste sha si maraya watukufu wa Komori. Si maraya wa Komori. Ikao wadjoka ngwaridungao harumwa ye Comores Dunia News, CDN. Ndjoka ngamridungao harumwa ze média djoka zontsi pia ngamridungao. Nano wadjoka washindi, wadjuha, wadjo parse video yinu ngariwonesao utukivu, tsena utukivu wahenda mno halisi, ukaya ngamwonao ba Komori, zinu nda zila ridungo zamba. Zinu nda zila ridungo zamba ikao karina udjua uzirantsi, hoka karizamba raonesa utukivu uremao harumwa entsi ya Komori. Zinu pvo ramba ngasina wandru warenga ntsi, waendesao, ainu twabia nda ipvinu, ainu twabia ya kiusilamu, ainu twabia ya kiukafiri. Ala kulli hali, sisi zinu ngaridjo zamba. Zinu lazima rizambe. Ika zinde zilo ajali yahatru, si maraya mashababi wa Komori riwonesao ze taabu ndziro ziremao mwana Mkomori. Ezinu nda zipvi zinu. Daula ya Komori, mwamba mrenge ntsi. Ha? Mwamba mrenge ntsi, ngamwendesao. Reka mwirenge ha uguguru. Ha? Sha inu twabia nda ipvinu, alhakika Mwenyezi Mungu kweli wa Komori. Ike alhakika Mwenyezi Mungu, ramba ngasina mndru yarenga entsi yahatru, uyendeso. Haina usiku husha ngudjorenga ze mali za wa Komori, yadjuhe yafanye misafara ikao karina kayunda mradi. Yezinu nda zipvi zinu. Ye pvanu dhwamana ngwenda hupvi hunu. Ye pvanu ngasina walezi ndrini pvanu. Zinu ndizo ridungo zamba. Na tsena ngarizambao haku, hoka ngapvo wandru, baadhwi ya wandru walo harumwa embadi ngo yahemba ezinu, waonesao uka ze ndrongoo ngazendao ndro. Ezinu ngazendao ndro nda zipvi zinu. Ye pvanu musilamu, ye pvanu mkafiri, ye nda ipvinu. Ainu twabia nda ipvinu. Ala kulli hali, ala kulli hali wa Komori. Si karina udjo udaza. Ika ngapvo wandru wariyao, ho zamba. Hauonesa utukivu. Heze taabu ziremao mwana Mkomori, sisi karina udjo uka karizamba. Epvo nge, ngamfikiria ukaya, ngamwonao ze twabia mbungufu zilo no wandru ikao ndo warenge ntsi yahatru waendesao. Intsi twabia. Ala kulli hali intsi twabia. Ngamwonao. Kola pompi ilo harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Mda wa mifumo ya mili ya kamili hadisi nda inu. Ramba ngasina ri wandru warenga ntsi. Ha? Ainu twabia nda ipvinu. Eza heri kahandza rihudjibu, ruhurongoze. Waziri Humedi Msaidie we handzo tiya taratibu za ukana ngapvo mbadi. Wandru warenge barrière. Eka nda zinu karina ustehi miadi. Eka nda zinu karina ustehi miadi. Haukaya ngamtsi mdru pvira mwamba ngamdjoka fanya, ngamdjoka uta barrière ya mbade ziremao. Yezi ntsi mbade. Yapvo ngariwambia bo Msaidie. Karina uparo ustehi miadi. Eka nda zinu. Unu wade. Pvanu tsi mpaka nde corona idjoka hudja unu wade mdziro. Ike mifumo mili ya kamili kapvatsi madji harumwa mdji wa ezi wa Moroni, tsi la pompi tsi dahoni. Karadhi bo Msaidie, basi karina upva nafasi. Karina ustehi miadi hata kade hali inu. Pvanu ngamwandzo wa Komori wafe. Pvanu ketsoka na bo mriro wa hitswa. Sha ezi nda zipvi zinu. Ye unu silamu. Ye unu kafiri. No, ala kulli hali. Zinu sisi ngarizambao. Eka ngapvo wandru wadingonesa ukaya, ayi, ye ngamwandzao Komori wafanye. Apva mdja mwamba ukana madini ya ntsohole, hau gashi, ilo Komori kwatsu produire. Ezinu, mba madji ilo Komori. Ala kulli hali, wa Komori, zinu ndo wadjibu. Inu ika wadjibu wandru hama ndasi ridjo rishemeze le dandzi, la ukana ala kulli hali, tsi haki, haina wakati, wandru watsodja warenge ze mali zahe ntsi ne mwanantsi. Yo tsi haki ala kulli hali, zinu ndizo yabidi ridjo zamba. Eka ngapvo wandru wadjoka udjonesa ukaya, ngwao dingoni mwa ezi, ngwadjoka hamba ezo wandzao, ngwadjodjo hamba, ngwadjodjo urenda, sha rika handza rimwambieni ukaya, zinu ndizo ridjo zamba. Wala si karitsi hata wahara ho zamba. Karina uka wahara ho shemeza le dandzi, ka intsi twabia ala kulli hali. Inu tsi twabia, intsi twabia, tsi twabia ya hindru, ala kulli hali. Wa Komori mdjihundrao, harumwa pvondze, nanu wadjihundrao hundani, intsi twabia ya kiislamu. Ike harumwa mda mifumo mili ya kamili, haina mndru hamana ne mndru mshe wahe, no kapvatsi umani mdziro. Sha nda zinu, ye mndru ngukoye ne mndru mshe wahe mndru ya undre ndrongoo ndji. Ha? Ngamonao ngapvo, ngamdjo risamia ukana ngamonao ye maadui. Watsohandza rambe ze, ezifanyishihao. ngwandzo ike ngwao harumwa telefoni, nasi ridjuwa emndru woyi, nasi ngaridjo humdénoncer, sha eka ritimize video yinu ngaridjo mdénoncer mndru woyi, uwandzo ike ndo umenywe video. Sha kayina usababisha, para hata kayina usababisha rike karamba eziriho za wa Komori. Haukaya ngamdjuwa ukana intsi twabia ya kiusilamu hata ala kulli hali. Intsi twabia hata, epvo nge ngarizambao. Hadji kuu, ya ukaya ngamwonao, eka zinu ndizo wandru ikao, ngapvo wandru watsohandza urizambe, si karina upva wandru wanu nafasi. Epvo nge wa Komori ngamdjuwa ukana e telefoni ikao, ndo idjao iyo, uwo, wo Saidi Mhamadi, wola Saidi Mbangwa wola. Sha, kana ushinda yamenye izo ikao ndo raamini, au izo rizambao. Epvo nge wa Komori ngamwonao. Zinu ndizo ridingo uzamba, ukaya, kayina udjo ukiri, mdje mrenge ze mali, zahe ntsi ne mwanantsi, mdo fanye zo mwandzao. Mdo pvira mwamba ukana, kamtsina wa Komori kwatsina shukura. Epvo nuridjo shukuriya ndapvi. Epvo nuridjo shukuriya ndapvi. Ha? Wa Komori. Ridjo shukuriya ndapvi pvanu. Ala kulli hali. Zintsi twabia za kiusilamu, si ngarizambao. Kanga pvwadjuka wandru wadjuhe warenge ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, wafanye zo wandzao. Halafu mdo pvira mwamba ukaya, ha? Para hata bo Saidi Mhamadi ko tabu. Sha kuno shindo menye video wese wa Komori ngwaidungao. Epvo nge ngarizambao. Ike leo, wandru wadingo amba ukana si zinu, sisi rizambao. Mdingo pvira mwamba ukana e mahakama ngiyo yapvo. Yo wadjibu. Sha pvo rono nyi mwarenga ze mali zahe ntsi, ne mwanantsi, mtso uriye mahakama ze twabia mrirendao, kuyadjwamba sisi rizambao, ngaridjuwao uka e mahakama ngiyo pvwadjao. Iyo mbapvi yo surtout ndawe bo Houmed Msaidie. Nane waziri wahe mahakama Djahamada Chanfi. Nyi handzo ne soka ya, e mahakama ngedjo fanya haki, ngedjo fanya zahao. Nefanye baada mana rehantsi mahakama. Yapvo. Sha eka nda zinu karina udjuwa. Rike karizamba. Epvo nge kandza rimwambiyeni ukaya, nyi wandru mdingo amba e mahakama ngiyo yapvo. Ye prison ngiyo yapvo. Pvo rono nyinyi mtsohiriya. Nyi mwarenga ye ntsi yahatru ha udhwalimu. Mwendesao ye ntsi yahatru ha upeu. Mwarende raiya tsi hindru. Mtso uriye mahakama kuyadjwamba wandru hama nda si rizambao. Epvo nge wa Komori ngamwonao. Zinu twabia mbungufu. Ikao mda wa mifumo mili ya kamili rambari, ngapvo wandru warenga ntsi, wadjikazao madhwamana wala riko hamba madhwalimu ya shonga. Ike kweli ngapvo wandru ikao, walo ho dingoni, mwe mbaezi ya mafitsi inu rizambao. Ka intsi twabia ala kulli hali. Intsi haki. Ka ngapvo maraiya, watsosubutu zamba, ba ngwariyao prison, ba ngwariyao mahakama, si karidjamba, si wandru riko stehi mahakama. Sha eka nda zinu, ho zamba, bari ngapvo prison, be sha nda pvasa, ngamdjo henda, ngamdjo ufanya karatasi nende prison. Sha karina usababisha, rike karizamba. Ze twabia mbungufu, zinu, ikao wazamba ngazendesao ni madhwalimu, wapeu washonga, intsi haki ala kulli hali. Epvo nge wa Komori, mlo pvondze, ngamwonao ze twabia mbungufu ziremao ye mwana Mkomori. Sha hata hapvasa ye mwana Mkomori yatsohelewa ukaya, ngukozo, ngudhulumishiho, ngudhulumiwa. Ntsudjuwa inu hadisi ndrini yatsoshinda yadjirambuwa ukana kweli, pvanu, ngaridhulumihao. Epvo nge hama ngamwonao, inde la pompi, yo mra wa kule. Ngamwonao ze twabia mbungufu zinu, wa Komori karina uziya pvanu, sha wa ima, ngaridjo mwonesani mbapvi, ikao ngaridjo ndjiya tema laho, mwone, ika pvanu sisi karitsu hamba ndrongo za ndrabo, ngamwonao ze twabia mbungufu zinu ikao, ramba ri ngasina pvanu ngasina madhwamana, sha karitsudjuwa nu madhwamana ndrini, yo wadjibu wandru wa mandasi, ka haina zidjoka udjiri, haina zidjoka urihundra, ngazidjo djo urihundra, sha wa ima karina udjo zipva nafasi, karina udjuwa, entsi yahatru idjerengwa, irendwa hama, shinu itreya, ike hata leo, ramba okaya, apvaha rika hamba inu mba ntsohole, entsohole karitsu produise, izo kweli, ehe, ramba lebawa litrawa, lebawa mpaka Brazil, ehe, sha emba madji, madji kauri lo nayo, yalo vuvuni, ya inu twabia ndayi pvenu. Inu twabia ndayi pvenu. Epvo nge ngamfikiri ya ukana wa Komori sisi ngarizambao, sisi ziuzamba, eka zinu nde zidjoka uka ajali hatru, haridjoka ajali, sha karina djo wapva nafasi, mabwidzi wanu warenge ntsi yahatru, wadjo fanye zo wandzao, embapvi yo karina udjo wapva nafasi, ngaridjo wambia, hauwarongoza lazima riwarongoze, epvo nge ngamwonao wa Komori wandru ikao ndo mridungao, hama nde hali yo wiyo, pvanu apvasa tsasi rizunguliyao, pvanu apva ngaridjao, mdjo uona ze hadisi ikao hata malahoni, hata malahoni bo wa Komori. Nge ngamdjo risamihi harumwa dakika ndzima, eza heka rina ukupe. Karina ukupe. Sha ngarandzo rimwoneseni mswiba mdziro urema we ntsi yahatru. Kao uhoza ala kulli hali. Uhoza ala hakika Mnyezi Mungu. Eza sa zotsorisa. Wallahi billahi. Eza sa zotsorisa. Hata makafiri warenga ntsi. Hata makafiri warenga ntsi ala kulli hali. Haukaya, ntsu amini ya ukana bwe la sa la mwenje, ngiyo kayiri. Madji. Amfikiri ya ukana hata ulo mwade. Wandzwa le dalao lazima yarumiye madji. Kudja paro sha mndru ulo mwade. Yamba ngulo le dalo linu yalirume na mwenje. Hau yalirume na ndziya. Yo ndja paro sha mwa ulimengu. Mndru urumiya dalao na madji. Shekada zinu. Unu mswiba mdziro ba Komori. Wonge wadjibu wandru hama ndasi. Riwonese utukivu. Rilaani. Rilaani. Ndo zitiro za maesha madziro. Haukaya. Wanu apvaha rambao ukaya. Waeshuwe. Waeshuwe ze kazo ntsi piya. Sha wotsoka mbapvi ndzima yendao. Hama ngamwonao. Zinu nde za mndru mwana Mkomori. Ike ngamwonao wa Komori. Inu la pompe, wandru pvake la pompe ya Mangani. Sa iyo itilwa shonga, nde la pompe ya doka ya Mangani. Nge ngamwonao zinu. Tsimba madji djao dahoni, wadzubu yapvo wamenyeze la pompe. Ha? Ezi nu mndru zamba. Hodjuha wamenyeze la pompe. Eba nu Mkomori, eba nu raia Mkomori mtiti, e faida yadjo ka ihundra ndayi. Ala kulli hali, zinu narudambiwa. Zinu ndizo rizoshemeza. Zinu lukozwa tsi haki. Eba nu raia Mkomori, emba faida yadjo ka uhundra harumwa ntsi. Hindri. Hindri, ba Komori. Ba Komori. Ha? Wonge ngamwonao. Hama nde namna yo. Yo risamiha ukaya pvanu ngodjo kaya. Ridjuha. Rilembele ya zemo. Kapvatsi mba ndrongo yendao harumwa entsi ya Komori. Ngamwonao. Ala kulli hali. Ala kulli hali. Zinu ndizo mwandzao ritsizambe. Zinu ndizo mwandzao ritsizambe. Karina udjuwa rike karizamba. Haukaya, eke ntsi yahatru nde heli ko urengwa. Karidja paro ziwone dja zinu. Inde mana ridjo ka ngaridjo zonesa. Haukaya karina udjo pvandru nafasi. Ngamwonao. Ngamwonao. Wa Komori. Nge ngamwonao. Ko la pompe. Sa izo. Yo la pompe ya dahoni. Kapvatsi. Hata la pompe ya dahoni yende sawa hata mba madji ba Komori. Ezi nda zipvi zinu. Epvanu ngasi Kosovo. Epvanu ngasi ndahu. Ngasi ndahu pvikozi ba Komori. Zinu ndizo ridjo kozamba. Hata kapvatsi tsi daho, tsi la pompe ya ndziani, kapvatsi madji, mifumo mili ya kamili, na pvwathumana Azali arenge ze mali zaho wa Komori, hadjuha ngutsofanya misafara itsona mradi, itsodjo kozaliya marunda owana wa Komori. Zinu ndizo ridjo ndo zamba ngamwonao zi twabiya mbongofu zinu. Twabiya mbongofu za kishenzi. Ritsodjuwa zinu zilanda hupvi. Ha? Ala kulli hali. Epvo nge, wa Komori mdjo ka ngamridungao. Karina urantsi. Hauonesa ze taabu ndziro ziremao e mwana Mkomori. Haukaya zinu ndizo ridjo ndo zamba. Epvo nge, wa Komori mdjo ka ngamridungao. Wa Komori wadjo ka ngamridungao, zinu ndizo yabidi apvaha ridje ndo zamba, karina udjo zipva nafasi ukana ngamdjo ukana ridjo harangu wa subuhi, rizunguliya ritsotsamba madji omwe, riyele uso, tsimwambiyani ukana ngasina mifumo mili ya kamili pvanu, ko mndru ulona wandzani yene mndru mshe wahahe, haukaya mndru udjo ukaya yene mndru mshe wahahe, sha mndru ngutsoreleya, e swala, ze swala ntsanu mndru yabidi yende yazitekeleze. Isababisha, haina mndru ulona mndru mshe wandru wavurana. Ha? Ala kulli hali. Zinu ndizo rizambao. Ike pvanu kweli kweli alaka Mnyezi Mungu rambwa ngasi. Kayiri ntsi za kikafiri hali inu. Haukaya pvanu wandru tsokana mbapvi ndzima yendao. Apvaha emba ntsohole rambe itawa. Karitsulima ntsohole zo kweli. Karitsufanya, karitsulela nkuhu. Zo kweli. Sha hata madji yalo harumwa entsi hatru, katsushinda, no, ala kulli hali. Zinu ndizo ridungo mwambiyani, pvanu si karitsu mnyengani, surwaya. Karitsu mnyengani ba nganyina zitswa zihuna mda nkuu. Yo tsi ndiho rilio, sha rikahandza rihwesheleze pvanu. Bwadjeli ngamdungao ye video yinu en direct bwa Komori. Rikahandza rihwesheleze. Houmed Msaidié, we handzo amba ukana wandru warenge ze barrière, ba ngapvo mabwade yadja uka karina urenga, karina ustehi miadi. Karina ustehi kada zinu, si ngari harimwa mabwade. Kaina udjo kiri nyinga nyide mtawe mabwade wanyu wanyi. Halafu mtsidjo amba ukana ye nitsidjo renge ze hadhari zahe, e mahakama ngayo yapvo, yo nde mana rapvo magistrat, wake yapvo wahukumu ze kweli neze ndrabo. Eza he karitsuriya. Eza he si ustehi mahakama. Si ustehi mahakama ndro, nane ze sharia si ustehi. Sha horiya, hoka karizamba zinu rizambao, hasibabu nde mahakama ya prison ndo yapvo, apvo rono nyinyi mtsohenda prison, nyi mwarara ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, ko yadjo dama nasi, wa Komori ngamdjo mridungao, ngarindjiyao mbapvi harumwa ze la pompe, hama nde ze la pompe ramonesani, ngarindjiyao mbapvi rimoneseni, ngamdjo ono uka ngasi tashisha mstabihe, izo ikao ndo rizambao ukana nde ntsi yahatru karina djo pvandru nafasi. Bahi bwa Komori mahakama tsayo, ile dingo amba ukana ye mahakama ngedjo fanya hazi yahayo, nefanye. Sha zinu hoka karizamba. Na watsahe ndziya wende. Kamnodjo dja mrenge ntsi yahatru, mwifanye zo mwandzao. Ha? Ngenga mwonao, apvo ilo gari la madji. Ye utsina mapesa shinda hulamba madji harumwa mabidon apvo bahi. Ehe, eyo twabiya ndayipvi. Ngamwonao. Ye mndru ngudjo koshinda mndru ya undera 30 mndru ule bidon la madji mndru afanye. Mndru ngudjo kahula manga. Ha? Halafu zinu ndizo rizambao ridungo amba ukana ndru. Anu ngwayenga wanu. Eridjo mwengani rimu, eridjo mwengani sabarinde. Ko kamdjari renga mba ndo malahoni hatru. Sha mridjuru hentsi hatru. Ko zamba lazima rizambe. Ko zamba lazima rizambe. Pvo ngenga mwonao bwa Komori. Undo mdji wa ezi. Wahe kapitali yahatru Moroni. Wayatsuka hunu ndo masafarini hatru. Ezi ni mndru zamba. Ezi ni mndru zamba. Mwana. Bomba. Efanya. Baliza mamindji. Tawa. Apvo. Kunipara mbapvi. Hayi. Ngamdjo risamihi watukufu wa Komori. Ama, nde namna mwonao, ze twabiya mbongofu ne ze tarahafu zilio harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Ngenga mwonao, ko la pompe ndzima harumwa omdji wa ezi, pvalo madji. Na ngasina wandru warenga ntsi. Pvanu haina wandru warenga ntsi, besha wairenge ha mizinga, besha wairenge ha udziro, sha na welewe ukana waenshio na maranya. Pvo nge karina udjo ukiri, ripve wandru nafasi wakade heli ramonesani ze la pompe za omdji wa ezi wa Moroni, kapvatsi la pompe mda wa mifumo mili ya kamili, ko la pompe isihao madji. Izo piya ramba ngasina wandru warenga ntsi, waendesao, ritsodjuwa inu waendesao namnadje. Ala kulli hali, ala kulli hali, pvanu pvotsu hambwa, ngapvo ndzima yendao. Pvotsu ngamwonao, pvotsu hambwa ngapvo ndzima yendao. Sha kaina udjo ukiri. Ha? Haina shidjo kwandza shifanyishihe, isho shofanyiha ha madji. Ha? Ko mwanadamu ushindo haenshi pvatsina madji. Ngamwonao. Ye ndrongoo tsi nda yinu. Ha, ndrongoo tsi nda iyo. Ukaelelo wari mrenge ntsi yahatru, mwifanye zo mwandzao. Ha? Kamtsusikiniya hata, tsi nde mtiti, tsi nde kapvatsi hata usikiniwa. Yinu nda ipvinu. Ha? Nda ipvinu. Karina udjuwa pvandru nafasi. Hoka karizamba. Ho zamba ridjo zamba hata zike adjali hatru. Sha ho zamba. Inu wadjibu. Hauka inu farudhu nizambe. Inu farudhu nizambe. Mi ndjadjuha nashemeza. Ha? Ndjadjuha nshemeza ukaya ngamwandzo, ngamkozo ba ngami mbure ntsi hazini. Ndjadjuha nashemeza ukaya wandru na warengwa hazini. Izo radjuha rashemeza ngarikozao rimonesani utukivu wa maesha madziro. Hauka mwengoni mwe maesha madziro kayiri. Eka kapvatsi mba indru hula. No pvake madji. Hauka mndru udjo unwa madji haenshi. Sha kuna udjo hula shahula pvatsina madji. Epvo nge zinu ngarizambao. Karina udjuwa. Karina udjuwa ala kulli hali, na mkeradhi, ba inde ntsi yahatru sontsi pia, karina udjuwa udjerenge ntsi yahatru, ifanyiwa izo wowo wandzao. Ala kulli hali na watsoka namba wakatenge udzima, wasikini ye raiya. Sikini ye raiya mkomori ukozo. Hini twabiya ndayi pvinu. Ha? Twabiya ndayi pvinu alaka Mnyezi Mungu. Wandru wamba warenge ntsi. Halafu mukati ndo ndizo ridingo uzamba. Ka ngodjo hundra wandru wasubuti wa défendre wanadamu. Ya uka ngwafanyao, wafanyao ndrongo indri. Izo wafanyao ndazi. Siri mwambiyanu ukana, eke mabibo nda wanu, ba hapvo ze koroshe zo pamba. Wallahi zinu rizamba. Nasi karitsudjitsa, ye mbwana razingara, rangu pvo tasi, ya usikitifu, ya honesha maesha madziro, ya uonesa uka wandru wa ntsi ndo wandru watsoka ulela ntsi inu. Zinu ho zamba si mzamba, ikao hata katsina wakatenge udzima, ridjoka uparo djitsa, hau ridjitsao. Mana pvanu yadjitsa, wode yazingara mbwana yarudi omwisizoni yarudi, yabadili fikira. Mi mngwadjela jusqu'à maintenant nda pvala pvapvo. Ngarikozao, ngarirumwao ni wanadamu wa pewu watsofikirilia ye ntsi ne mwanantsi. Epvo nge amfikiriya ukaya ngamdjo unsamihi, ba tsindjaka na mada indji katsi nde mada inu, ya uonesa ndjwe pvo tasi nionese wo utukivu wa maesha mshindzi yalemao e raiya mkomori. Rangu djana hata hapvasa. Hauka zinu karina udjo uzipva nafasi. Ka ngapvo baadhwi ya wandru, watsosubutu urongowa, watsosubutu onesa ezi wahozao, watsosubutu wasikitiha ezi wataabishao, eka ngwaonao ukaya zinu nde zidjoka warwahitswa, mi mngwadjeliya, mimi nizambao, tsisa tsisa ililo. Hauka e Komori ngiyo sawa nami. Hauka ye Komori fwani mbaba hayo, fwani mdzadze hayo. Mimi eza nihundra tsifwani mbaba hangu, tsifwani mdzadze hangu, apvo mwamini lilo, shisha shiroha ho matsoni. Sha ho ka karizamba, ze maesha madziro, ne ze twabiya mbungufu, ziremao e raiya mkomori, ho ka karizamba, lazima rizambe. Uka kaitsina faida, e mabwe ya saya, mwendo mwe yakazao midjini hatru, eke twabiya nda inu, ketsina hata faida. Kaina udjo ukiri, ndjwe pvo tasi, mrenge ze rasulimali zahe ntsi ne mwanantsi, mfanye misafara, itsodjoka kusaliya marunda hata owa Komori. Halafu mkomori yelala pvo tasi yeifa. Pveka wandru wadjo hawamba ukana, ngwasuteneo wandru, ikao ngwarendao ndrongo harumwa entsi yatru. Ngwarendao ndrongo indri, nyi wandru mwashindwa temba madji. Ha? Yao madji yalo vuvuni. Yao tsi, ehe, uko yao tsi madji yadjoka upvahizwa harumwa meli. Yao tsi madji yadjoka upvahizwa harumwa avion. Idjeke kamtsushindo upvahize madji yayo. Ha? Yesu ani, ala kulli hali. Halafu mndru dja Belu. Belu huoneso ukana ngapvo mapesa ya ndrabo, ye hantsiwa yapvo. Ye mapesa ngadjoka ufaidisha owana wa Komori ndapvo. Ngadjoka ufaidisha owana wa Komori ndapvi. Omwe hantsi mali yalo yapvo. Ha? Eka e mapesa yanu, eka ngapvo shombo shamenyeha harumwa e madji, ye mana shitsonda shatsaha hindri. Sha kweli ngamsubuti mwambe mwe hantsi mali yapvo, mundjile mapesa yapvo, yalo na faida ndri, yao ngadjoka ufaidishe mwana mkomori ndapvi. Ala kulli hali, mkomori tsoshinda wapvaha, pvanu ndrabo, tsi mpaka wewe udoni kwa harumwa karatasi, tsoshinda urabuwe kazi nu ndrabo. Wandru wamba we hantsi mapumba madji, ngasina mifumo mili ya kamili. Kapvatsi madji harumwa mdji wa yezi, eza sababisha hindri. Na wareleze, na warenge ze mali wamba wayeha, wahulwe shombo. Sha, holiho wanu tsi madhwamana, wanu madhwalimu, kwana ufanya hata mba ndrongo. Epvo nge wa Komori, hama nde namna yo, yo, yo. Ngamdjo zidi urisamihi, parce que ngamdjuwa ukaya sisi karina udjuwa izo ezirihozao. Harimwambiyao ni ukana karina udjuwa ezirihozao rike karizamba. Inde mana ukaya ngamdjo urisamihi, ukana mdjuwa ukana ngasi tasi pvanu riprépare. Rendza tromba hazini, ukaya zinu ndizo ridingo uzamba. Na ukaya mndru hama ndami, yo wadjibu, nsubuti nihime pvanu, niwonese utukivu, parce que ngamrambuo ukaya baadhwi ya wanama ikao besha wadjohandza waonese wo utukivu neze twabiya mbungufu zirendwao ye mwana mkomori wa ima rirambuo ke mana tsodjo subuti yahe yazamba nguriyo, yatsidjo djuhande pvo hazini pvo trasenda boka rangu lelo kutsi mndru hazi. Sha wandru hama ndasi ngamdjuwa ukana ngasi, ngasina wo huriya wahatru, ya uka si wandru ridjirumao, sha si tsi wandru rirumwao. Inde mana keka wadjibu mndru hama ndami, eka tsidjuha tsishemeza, yo tsi mastaajabu, Haukaya siri amini ukana inde ntsi yahatru, kayina udjo kiri entsi yahatru idjerengwa ni wanadamu, wake pvanu harumwa uridhulumu, tsi nde hali iyo. Embapvi yo si ngaridjo zamba, hata zikauhe, au zike ajali yahatru, sha ngari amini ukana eka damu yahatru ndo utiha ha zinu rizambao, he ntsi yahatru ibadilishihe, hau mweshelezi zani, wallahi ngasi tayari, wallahi karitsina hata baharara, haukaya mi ntsulinda noti ya udjuha pvo tasina mbwa tsitolwa hazini, sha ngamdji djendo ho hazini ho hangu, yapvo ngam amini ukana ndjadjo ka sawa no wasaya wahe pvanu, wapvahe ezi mafura, wambe ezi ngendao nayi, no apvo ngwadjuwa ukaya, reulo harumwa emba ezi inu, reulo ho dingoni mwe emba ezi inu, sontsi piya ngaritaabihao, hauka ngasi harumwa kanga la ndjeni sontsi piya, ko mndru udjo ka udjifahari ukaya nge harumwa ezi, emadji yahe ngendao ho dahoni hahe. Ko mndru udjo ka udjifahari ukana nge kinyume na ezi, emadji ngendao dahoni hahe. Kapvatsi. Yo mwengoni mwa udziro. Ehe, ehe ni mndru ngutsudjo koshinda, ehe, kutsudjo koshinda ya hula madji. Ha? Ye kutsudjo koshinda ya hula madji, ya pisha mba hindru, hau ya rumia, wo nge mndru hindri. Apvo basi. Katsi mkomori. Embapvi yo, namkeradhi. Namkeradhi, basi karina upva nafasi. Si tsi watsovu adabu, si tsi wadjeuri. Si ngaridjo uhamba eze ndo nayi, zitso za kikawaida. Parce que tsi twabia ya kiusilamu. Inu twabia ya kiukafiri ala kulli hali. Mana usilamu tsi ndo ka mndru ngwadjo howe swali. Hauka pvala yamba ukaya, e tafauti ya kafiri ne silamu, yamba nde swala. Sha yapvo nde swala bahi. Ye pvanu pvanu mndru ngudjo koswali ha hindri. Ye mndru ngudjo koswali ha hindri. Wafikiri ka mndru ngudjo koshinda mndru ende ya ule bidon la madji, mndru adja tawaze. Ala kulli hali, zinu ndizo ridjo zamba. Ka ngapvo wandru wadjo ka ukoza ze roho zahawo. Ba zinu ngarizambao, ze taabu ndziro ziriremao, na wakoze, ka ngwadjo ka uzimba, na wapasuhe. Si karitsina haja na wa mdjo ka inde ntsi yahatru, sontsi piya, reulo hula, reulo hunu, sontsi piya inde ntsi yahatru. Kamdjaritra harumwa iteya, kamdjarihula, kamdjarirenga mateka, ho zamba lazima rizambe, be sha mrenge ntsi yahatru. Ha ndziya zitso za kihalali, sha na mtsori sikini ya si maraiya, hauka nge tsi ndasi kamdjadjo kaya pvo. Epvo nge wakomori, watukufu ngamdjo msamihi, ngamdjo msamihi, eka tsi kamle, sha eka wadjibu, na pvo sha marahaba wandru ikao, ndo wadunga we video inu, ro wadjo hidunga pvanu, ro wadjo hidunga baanda pvanu na wapartage ha windji ili eraiya mkomori yashinde yaelewe hama ndami ili maudu ridje rizingarane matsa, riseho pareni, rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu ritsahe ze haki zahatru. Hauka kena udjo kiri hali inu, ridje ribakishe pvanu, ritsodoka no wana telefoni wanu, reshemeza pvanu, lazima apva rifanye zitrendwa za udjuha rishemeze, za udjuha rireklame ze haki zahatru. Eka ngazidjo ka ukadjala hatru, ngazidjo kaya, eka ngarihundro ze haki zahatru, ngaridjo zihundra. Sha kena udjo kiri, inde mana kana mpartage video inu, haku haku, ili haina mwana mkomori ya sikiti homo wahahe, ya amini, ya ukaya, yenge, ngam amini ukana eke mwana mkomori hadjuha hakantsi hafikiri ya ukana enge nge hama Désiré. Ngam amini ya ukana hapvadjoka Désiré na Désiré. Ngam amini ukana yo ndesa radjo shinda ridjuhe, rishemeze, rambe zirihozao, rishemeze, rambe emadhwalimu warangamizao, rishemeze, rambe owandru ikao ndo warirumao. Uka zinu ndizo ndingo uzamba. Uka ezadja harumwa entsi yahatru inu, zinu ndingo uzamba ukana, ko mndru yatsudjo shinda ukamba uwaziri, ko mndru yatsudjo shinda ukamba udirecteur, ko mndru yatsudjo shinda ukamba uministre, ko mndru yatsudjo shinda ukamba uwakala, ba hata ko mndru yatsudjo shinda ukamba uraisi. Epvo nge, ngamposho marahaba mendji wandru ikao ndo wadunga we video inu, no wadjo hidunga baanda pvanu. Ya utsaha samaha zahangu ngamdjo kana ngamdjuha ho malaloni, ha udunga ze fikira zahangu, yemba pvi yotsi haba ngamshukuriyo, sha ngamdjo husamiha ukana mimi.